လာပါရှင်ကျွန်မခုရောက်နေတဲ့နေရာကတော့ American ပြည်ထောင်စု Hawaii ပြည်နယ် Honolulu မှာရှိတဲ့ Convention Center မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ Convention Center မှာဒီ June 28 ရက်နေ့ကနေပြီးတော့30ရက်နေ့အထိ4ရက်ကြာသတင်းသမားများညီလာခံ International Media Conference ကိုကျင်းပနေရဖြစ်ပါတယ်ဒီညီလာခံမှာတော့နိုင်ငံပေါင်း60ကျော်ကသတင်းသမား200ကျော်တက်ရောက်နေကြတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီညီလာခံအတွင်းမှာဘာကြီးအတွင်းမှာရင်ဆိုင်နေရတဲ့သတင်းမီဒီယာလွတ်လပ်ခွင့်တွေချိန်ချောက်ခံနေရတဲ့သတင်းသမားတွေရဲ့အခြေအနေတွေနဲ့လုံခြုံရေးဆိုင်ရာအပြင်ဒီမိုကရေစီရေးလူအခွင့်အရေးဒါတွေနဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့ဒီသတင်းသမားအခွင့်အရေးသတင်းလွတ်လပ်ခွင့်ဒါတွေအားလုံးကိုဒီတက်ရောက်လာကြတဲ့သတင်းသမားတွေကအဖွဲ့လိုက်အုပ်စုလိုက်အခြေအနေတွေအားလုံးကိုဆွေးနွေးသားကြမှာလည်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကတော့ကျမတို့ပထမဦးဆုံးညီလာခံစတဲ့နေ့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့မနက်ပိုင်းမှာတော့ကျမတို့ညီလာခံဖွင့်ပွဲရှိပါတယ်အဲ့ဒီဖွင့်ပွဲမှာတော့2021ခုနှစ်ကဒီငြိမ်းချမ်းရေးနိုဘယ်ဆုရထားတဲ့ဖိလစ်ပိုင်ကမျိုးသမီးသတင်းသမားမာရီယာရီဇာတို့လည်းတက်ရောက်ပါတယ်တက်ရောက်ပြီးတော့သူကလက်ရှိပေါ့ဖိလစ်ပိုင်အပါအဝင်ရှေ့တောင်အာရှရဲ့သတင်းပညာဆိုင်ရာတွေနောက်ပြီးတော့ဒီမိုကရေစီစံချိန်စံနှုန်းတွေကျလာတဲ့အကြောင်းတွေလူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာအခြေအနေတွေပြီးဒီရုရှားယူကရိန်းကိစ္စနောက်မြန်မာနိုင်ငံအကြောင်းလည်းသူထည့်ပြောသွားပါတယ်ဒီအားလုံးကပေါ့နော်သတင်းသမားတွေချိန်ချောက်ခံရတယ်ဆိုတဲ့အခြေအနေကိုဆွေးနွေးပါတယ်နေ့လယ်ပိုင်းမှာတော့တက်ရောက်လာတဲ့သတင်းသမားတွေကဒီသူတို့ရဲ့အကြောင်းဒါသူတို့ရှိနေတဲ့နိုင်ငံတွေရဲ့ပေါ့နော်သူတို့ရှိတဲ့နိုင်ငံတွေရဲ့သတင်းနဲ့စာနယ်ဇင်းလွတ်လပ်ခွင့်သတင်းသမားတွေရဲ့အခြေအနေတွေကိုအပြန်အလှန်ဆွေးနွေးကြတဲ့ workshop တွေနောက်ပြီးတော့ဒီ press conference တွေသတင်းစာရှင်းလင်းပွဲတွေဒါသူတို့အုပ်စုလိုက်ကဏ္ဍလိုက်ရှိပါတယ်ဆိုတော့မကြာခင်အချိန်တွင်းမှာတော့ကျမတို့ဒီပထမဆုံးနေ့ရဲ့ဒါထူးခြားဆုံးအစီအစဉ်တစ်ခုဖြစ်တဲ့သတင်းသမားတွေကိုစုပေးမဲ့အခမ်းအနားရှိပါတယ်ဒီအခမ်းအနားကိုကျမတို့မြင်းစင်မကမကြာခင်အချိန်တိုင်းတွင်းမှာလည်းထိုင်ရိုက်ထုံးနေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီစုပေးပွဲအခမ်းအနားကတော့သတင်းနဲ့စာနယ်ဇင်းလွတ်လပ်ခွင့်အတွက်เนาะအန်ဒီရဲ့ရှိနေပေမဲ့လည်းဆွတ်ဆွတ်တမန်စူးစမ်းကြိုးပမ်းခဲ့ကြတဲ့သတင်းသမားတွေကိုဂုဏ်ပြုတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီဂုဏ်ပြုတဲ့စုပေးပွဲအခမ်းအနားမှာကျမတို့မြင်းစင်မသတင်းဌာနရဲ့ editor ချုပ်ဦးစိုးမြင့်လည်းဆုရပါတယ်ဆိုတော့ဦးစိုးမြင့်ဆုရတဲ့အတွက်ဒါမြင်းစင်မသတင်းဌာနကိုစုပေးဒါနဲ့လည်းအတူတူပဲပေါ့လေနော်မြင်းစင်မသတင်းဌာနကဆုရပါတယ်ဆိုတော့ဒီစုပေးပွဲအခမ်းအနားကိုကျမတို့မကြာခင်အချိန်ပိုင်းအတွင်းမှာပဲမြင်းစင်မသတင်းဌာနရဲ့ Facebook website YouTube စတဲ့ဒီမြင်းစင်မထုတ်လွှင့်နေတဲ့ channel တွေအားလုံးမှာမကြာခင်အချိန်ပိုင်းအတွင်းတိုက်ရိုက်ထုတ်လွှင့်ပြသသွားမှာလည်းဖြစ်ပါတယ် Final recipient tonight is So Mint, the editor-in-chief and managing director of Mizzima Media Group. So Mint has been working in media for some 30 years and in exile for 24 of those years, while his country was under military dictatorship. In January 2012, Mizzima was the first exiled media to move back to Myanmar when the country was opening up to democratic change and great hope that Susan spoke about earlier this evening when we had our media conference there in 2014. There was great hope that there would be some serious and long-lasting changes. However, military regime, the junta, closed Mizzima's TV channel shortly after seizing power in February 2021 in the latest coup, revoking Mizzima's media licenses and raiding their headquarters in Yangon. Thus far, 6 Mizzima journalists were arrested and tortured by the regime in jail. 4 of them were released in late 2021. 2 colleagues still remain imprisoned. So Mint and 17 other of his staff members face more charges for Mizzima's continued reporting for the coup. Those charges, if they are convicted, could land them life in prison. Despite these dangers, So Mint and his Mizzima colleagues are working from locations both inside and outside of that country to continue Mizzima's operations as independent media in Myanmar. The 140 employees still broadcast and publish independent news, information, entertainment on TV, shortwave radio, FM radio, and online. They reach some 30 million media consumers daily, both inside and outside of Myanmar. So Mint has remained in Myanmar reporting and editing undercover in safe houses with satellite phones at great risk to his personal safety and health. Mizzima has continued to keep the world informed throughout the military dictatorship coup of 2021. He obviously could not be with us tonight, but he has sent a video greeting. Let's please watch that now. Thank you, Glenn. Thank you, Susan. And thank you to the East West Center for organizing this event and
recognizing the work of Mizzima. I would like to dedicate this honor to all journalists and non-journalists working under extremely difficult circumstances at Mizzima and other independent media houses in Myanmar. Having to leave Yangon after last year's coup did not come entirely as a surprise. The military had been putting forth a campaign of disinformation to justify a possible coup ever since the November 2020 elections. But that does not mean that abandoning our Yangon headquarters came easy. On 6 February 2021, 5 days after the coup, I took a last photograph of Mizzima headquarters in Yangon. It was a very sad moment for me personally. We had worked so hard to get to where we were. We had built a lot over the years. It was the place where we spent most of our daily time. I look at the office and Mizzima signboard, not knowing when we will be able to return. I recalled when I first left Rangoon for the jungles to fight for democracy in 1988, when I was a member of the student protest at Rangoon University. At the time, I also didn't know when I would be able to return, but I left a note for my mother telling her it would not be long, probably 6 months. It turned out to be 24 years, and now we face a similar unknown timeline. As you are aware, Myanmar today is a largely lawless country. In addition to daily armed clashes between the Myanmar regime and opposing civilian and ethnic forces, there is a rising trend in the use of death squads to carry out attacks on opponents of the junta. Insecurity, both physical and financial, is a daily fact of life for many in the country. Mizzima has had several journalists and staff arrested and tortured by the Myanmar military regime, including co-founder Tin Tin Aung. What some of you may not be aware of is that shortly before last year's coup, I underwent major cancer surgery, and I continue to need treatment. When we traveled to the jungles last year to set up Mizzima's temporary head office inside Myanmar, from where we continue to operate, I had to trek part the way with a longi, a traditional Burmese item of clothing wrapped tightly around my surgical wound. Amid these current challenges for myself, Mizzima and Myanmar, I am often asked what keeps me going, and I respond that it is the youth who surround me in our work at Mizzima. They are always encouraging me to keep going. Youth such as Chachueton, who is there with you today in Hawaii, as well as all the Mizzima colleagues you see with me here in one of our current offices. They are constantly compelling me to keep fighting, and I have to say that the coup itself has in some ways also energized me. But the current situation all Burmese journalists. Thank you so much. Thank you, Susan, and thank you, Eva Sandas. Yes. Thank you, Chair.
Ladies and gentlemen, this brings us to the end of our ceremony tonight honoring journalists of courage and impact. Thank you so much for your patience with our technical issues, and thank you so much for being here to support great journalists and great journalism and people that are doing hard work all over the world. Congratulations to all of you who are working journalists who are doing the same thing. And we hope that not only do you succeed and are safe in the future, but that you will come back to the next East-West Center International Media Conference in 2 years' time. I'm sure Susan will be telling us all about it any day now, maybe not today or tomorrow, but soon. I am told to remind you that the buses back to campus, Lincoln Hall, are leaving at approximately 8:30. So you've got 6 minutes, apparently, to sprint down the stairs. Susan, that's what we're told. We'll try to see if we can't hold those buses for just a couple extra minutes so that you don't have to all scurry down there and trip over each other. Tomorrow morning, 9 a.m. start again back here, and the buses will be at what time, Susan, from campus? So 8 o'clock, the buses are leaving tomorrow morning, if you are taking the bus. So Susan just said, thank you all for a great evening, and I echo her comments. Thanks, have a great evening, and we'll see you tomorrow, bright and early, another great day tomorrow. Okay, ဒါကတော့ Hawaii ပြည်နယ် Honolulu မှာကျင်းပနေတဲ့ International Media Conference ရဲ့တစ်စိတ်တစ်ပိုင်းဖြစ်တဲ့စုပေးပွဲအခမ်းအနားကိုကျမတို့တိုက်ရိုက်ထုတ်လွှင့်ပြသခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့ International Media Conference ကတော့နောက်ထပ်2ရက်ရှိပါသေးတယ်။ဒီ2ရက်အတွင်းမှာလည်းကျမတို့Mizzimaဝိုင်းတော်သားတွေကဒီလက်ရှိမြန်မာနိုင်ငံအတွင်းမှာကြုံနေရတဲ့သတင်းသမားတွေအခြေအနေမြန်မာနိုင်ငံသတင်းနဲ့စာနယ်ဇင်းလွတ်လပ်ခွင့်အခြေအနေတွေလက်ရှိအာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းအဆိုးဝါးဆုံးကြုံနေရတဲ့မြန်မာနိုင်ငံလူထုအခြေအနေတွေအကြောင်းကိုလည်းကျမတို့တင်ပြဆွေးနွေးသွားဖို့ရှိပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဒီကြံနေသေးတဲ့2ရက်အတွင်းမှာဒီမီဒီယာကြီးအတွင်းမှာကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်သူတွေပါပြောကြတယ်လဲကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံအတွက်ဘယ်လိုများဆွေးနွေးခဲ့တယ်လဲဆိုတာတွေကိုကျမတို့အလင်းသင့်နေလှစ်တယ်လို့ထုတ်လွှင့်ပြသသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ကြည့်ရှုအားပေးကြတဲ့Mizzimaပြည်သက်အားလုံးကိုကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်။ကျမမတ်တင် TV ပါ American ပြည်ထောင်စု Hawaii ပြည်နယ် Honolulu ကနေတိုက်ရိုက်သတင်းပေးပို့နေတာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။